escapando de un primo. Así que no. Ahí va. Tiene una raqueta muy poderosa. No podemos dormir. Qué asustado estoy. Vamos a jugar ay, qué raro. ¿Sabes? No, porque no sé. Amigo, ya está cargando. Ya nos trajo el mapa. Tenemos esto. Vamos a por aquí en otra casita. Sin ese. Vamos a tomar otra casa. Aquí está una casa. No sé qué hacer. Ay, voy a pelear contra el Wither. ¿Qué les parece, amigos? ¿Pelear contra el Wither? No sé, yo sí que voy. Mata la cabeza de una casita aquí. Con mi bebé y nos ponemos ya aquí acabamos el video. Ahorita en la noche voy a subir un video y ahorita casi en la noche mañana voy a hacer así que